Non. Lasi Miss ZKYF 2025 top 10 along ke-undun lake contestant number 4, contestant number 6, contestant number 11, contestant number 8, contestant number 7, contestant number 3, contestant number 10, contestant number 17, contestant number 12. Lapen kejutsi dolang lake contestant number 9. Alanglitumsi top 10 an dunlo, lasi alanglitum final round aphan kachesikji aphansi pachini-iklo. Tangte non pader depin pen sopinso atum aphan pangcheng nang ma tovar le do. Neli ke dodun joi pu non ke lapu le pai paningje nang ya, ning parong si nang laphan ta men jinso meme onglo. Lason lo don atum. Pangcheng lo nang ma. Non ke sopinso atum arje kelang me nai nai stage angsong vangpo. Lason lo so-arlo atum ke dojoipo. Ase bi-ong. Chohang ning ma chohang ning ne. Ase pathe tha. Ko-an ma ase kethelang lo neli kechohang dapji. Ase pathe tha. Chohang vek nangpo bon laho. Lason lo don atum. Contestant number ingvai dunpo ma ingvai dunde. Ingvai dun nang, neli ta kachongvai dunpo abang lo. To tangte apor pen ahok hepin pen sopinso atum pindeng sumpot kachepate lo, pangcheng pon thulo nang. Ladies and gentlemen, Dongkamukam KSS Jones present Mister ZKYF 2025. Don atum, so-arlo atum, asap nang mekri meme. Contestant number ingvai dun pame pame nangji. Lason lo don atum. Karbi athare atum lang mesen jandi. Dam mepik. Chongvai dunnon, chongvai dunnon, chongvai dunnon, don atum. Penang ve ke nanglitum ingvai pon le abang ta kopai si nai abang lo lagi. Athema pining asengkan sopinso arje kemenei komat abang putong kelong-ik lapen kethek nai apun achak kechok. Lason lo don atum. Aphi-ong lang me-ong longpo. Anta dopik lang kelang me kevan chunon. Hala jirpo jirpi pen bang rap chom chom atum abang ke pinso abang aning oi pipik punon ako ke la aning kluk kluk pulo po. Athema ladak athak kedo atum si lang ding unak ka. Wan marli atum, ingdeng thomkep ra kethom Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pining asengkan hari atum randi lapen pindeng sumpot kachepate cheng-ik bomlo lapen sing mirjeng long mirjeng achatai along don marli atum. Arje keme theklong bomlo ke, so-arlo atum si dobom tau. Hala jirpo pen bang rapper atum abang kamatha sungchet bor bomlo no. Don atum, asap ta nang mek siri dei. Dei te asap ta nang mek siri ingtung te arje kelang meme. Chelang tha dema nang ane hem ning ong tan chelang. Ingjir David pen dom arni atum. Non ke inut inut amen akur arong aduk ave nangkethan lapu. Lapen arjudun pame non. Alang kopisi kecho ma, kopisi keklem ma, konatsi kedo ma angton chini lapu. Lapen latum single ma mate taken ma latum nangtum chinidun bonon. Bang thekdun pame non de ho, dom arni atum. Kethe kere laso akai, lasi lo charli pen aphrang dunlonang ili so Karbi akhei. Neli phodum sarpo achephong athare, neli men Thare Sar Kiri Bey. Neli Rangsina College along BA ingdeng pho pensi charli pon-ik bomlo. Neli lo kacharli lapen hem asai, hem asai mesen apor kedo ahut neli keklem pon ning kehang lake kekan mate kelun lapen neli pei along hem asai kachinapdun lapen pindeng sumpot kejorsi neli ning kehang. Lapen neli kai along akemang lake inut mesen alunsepo. Neli chupachini alamthe ke lapu-ansi ington pon-ik koklo, kardom. Kardom. Kechengsi, ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo, kardom. Neli men Thare Sarlonji Terang, lapen neli rong lake Sarsinot ahavar pensi nangchepatedun. Lapen ne charli bom angdeng lake degree fifth semester angdengsi charli ponbom, lapen adim labangke Rangsina College lo. Lasi neli ahin pen chepate, oke pen pasi, ington-ik koklo, kardom. Don atum amen lapen akur nangning chibidun po. Social media along kiri joike po di. Joike po. Kardom. Aphrangsi neli ahin pen kadokave aphanta arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Thare Jakve Dera, neli rong mate ne kethe keding adim lake Chekso Duloni. Lapen neli charli bom angdeng lake sirkep angdeng, adim lake Borthong High School. Lapen ne jongjung keklem kangtung asai lake reels kabanai lapen nepi nepo atum nangketoi akam kapachun. Lapen neli kai along kemang ke ajat ta ave, mo neli kai along kopi kechun ma halahelo ne kemang akam. Lapu-ansi ne kachepachini alamthe ri pon-ik cheklo, dome thakme, kurvangthu. Vang pen charli non, dam pen than dam non. Labangso alamthe pi-en ponsi pini labangso ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along nangchetongdun, man kedo kethe keding pen kechenglok pini labangso Rong Aje along alir acham pen nangkelangdun kadokave sarpi sarpo akemang phar riso ejang. Lapen pini labangso Rong Aje along Karbi apun acha kechoklim athare kangvai along ilitum aphan nangkangkrung kangsaidun, man kedo krungsaipi krungsaipo. Lapen kachinghon Karbi solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen jutang kachinghon lapen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli khei kachinghon, jutang jubat, lammet lamchong, dhorom puthi, nim rokom kachinghon abangphu, neli men Thare Windom Teron, lapen neli kevang lake Nijang Karbi Anglong Jengkha havar pen, lapen neli charli bom angdeng lake BA pho angdeng, adim lake Rabindranath Tagore University Hojai rongsopi along. Lapen neli kai along neli keklemver asai pulo tangte guitar kardeng, lun kelun, hirjir ketok, hirjir kehir, lapen ahut adak pen lam arjan kaselam pusitame neli ning hang-ikpik. Lapen neli kai along neli kemang lake inut Thedung University along a professor mate asar kuru. Lapu-an chepachini pensi neli lamthe ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom. Kardom Dongkamukam. Athepi, jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe, kachingrum helo khei ale. Aphrangsi piningve, ingdeng 33, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along apun achak kechoklim kangvai, Krungsangpi lapen Krungsaipo, lapen ladak jutang kachinghon, pe aphurun po aphurun, lapen phusar phisar aklim aphar do-an aphanta, nelihin pen ingdeng 33, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajirlo, kardom. Neli jutang jubat lun lam tomo kachinghonpik abangphu, neli men Thare Hemphu Ingti. Neli mehang kethek adim lake Kuthepi. Lapen neli arta lake ningkan 26. Lapen neli BA angdengsi charlibom. Lapen neli kaike ning kehang asai lake lun kelun, lapen hirjir ketok, tomo ketok, lapen jutang jubat lam lun tomo kacharli ning hangpik. Lapen neli kai along akemang lake inut nongnam chethangklong alunsepo. Lasi lapu-an ningje pensi neli lamthe ribik cheklo, kardom. Kardom. Nepi alam ne chinghon chenam. Jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe, lapen kachingrum helo khei ale. Pini ladak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun phusar phisar, po phurun, pai phurun, lapen pini ladak Raje Bolon kachepate along nangkakrungsaidun Krungsaipo Krungsaipi, lapen pini ladak nangkachetongdun Havar Karbi Riso Nimso along ning isi khei chinghon ajoine pen nangchetongdun korte ingjir atum do-an aphanta nelihin pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli men Thare Chupong Phangcho, neli rong amen Dongkaphan Kring Hirong. Lapen neli kai ninghang mate neli ninghang akam lake kekan lapen kejui sitame neli ninghang-o. Lapen neli charlibom ahem, asai hem lake Rangsina College, third semester pensi neli charlidunbom. Pini ladak khei chinghon ajoine pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun apot, lapen pini ladak nanglitum athengno neli nangkarjap-ik long apot suri suri kachiningri mate nangkachoro nangpajir-iklo. Kardom. Pensi neli chepachini angdeng pajut-ik kokpo. Dome thakme, kurvangthu, kardom. Kardom Dongkamukam, aphrangsi ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso man peng kedo lapen sarpi sarpo aklimang phar binong ve ajo nangkachetongdun apot suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Nelimen lake Thare Rongkim Bongrung, neli rong artu kekang lapen nemehang kethek lake Hai Artu Bongrung arong. Lapu-ansi neli lamthe ington-ikpo. Kurvangthu. Aphrangsi Waisong Pathu Club, ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun korte ingjir lapen iphu apurun, iphi apurun lapen krungsaipo krungsaipui, bangphu bangphi pu atum aphan sitame neli ahin pen arni kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli phai lakha sirkep, neli men Thare Sumon Ingti, lapen neli charlibom angdeng lake BA angdeng kethom, lapen neli kacharlibom asai hem lake Rangsina College, lapen neli kakirang keklem kedam asai lake football kapathu, lapen thongnok be keka, lapen neli kai along kemang angdun asong lake Raikom Saiki Officer, Black Commando. Lapu-ansi neli chepachini angdeng ingtonpon-iklo, kardom. Hello, Dongkamukam. Neli men Thare Bubor Kro, lapen neli ning kehang lake teacher si ning hanglo, lapen neli college dambom adim lake Semson Sing College, lapen neli charlibom lake BA 5 semester lo, lapu-ansi neli lamthe ington-iklo, kardom. Kardom Dongkamukam. Aphrangsi pini dak nangchetongdun krungsaipi lapen krungsaipo, manpeng kedo alohi sarpo lapen alohi sarpi lapen ning kangsam pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Thare Longver Kathar lapen neli rong mate mehang kethek adim lake Pelangpi Teron arong. Lapen non neli charlibom angdeng lake BA first semester. Adim lake Lanka Mahavidyalaya. Thangnat ajai kave ahut keklem neli ball kepathu lapen lun karju. Lapen neli kemang lake inut raje kachepaklang abangphu mate model. Lapu-an pensi neli lamthe ington-ikkokpo, kardom. Kosonlo marli, ingsampik ya. Kadokave sitame Richard Epi ta don marlitum pining asengkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along raje kimi kachepate sopinso atum. Pangthek dunlo ma don marlitum ha? Pangthek dunlo de. Chok, chok. Tangte alanglitum kechengsi aron abang ke la-ansi kijut-iklo.